Aquí anam vos presentar Rafael, qu'a 16 ans, qu'es un escolan del licèu Sant Sarnin e que parla l'occitan dempuèi la mairala. N'ei pas jamei pro plan. Èi pas agut lo temps de reflechir. N'i a pas, ne va pas, ne pòt pas, mes de plan, n'i a pas. N'aimi pas eths pegacs qui'n vòlen, mes ne foten pas. Pensi ocean. Escarlimpa. Ne va pas. Ne van pas. Pas pus poder agachar de matches d'espòrt. Que's planhen. Que's planhen. Mes ne valen pas arren. Çò que voi qu'ac sèi. Ai pas comprés. Çò que voi qu'ac hèi. Caps. Non, cul. Depend, depend, non me compreni pas. Que m'i torni. Çò que voi qu'ac sèi. Vaquí. Çò que voi qu'ac hèi. Pòdi pas respondre aquí. Non, perque après, van agachar la vidèo. Que me'n foti. Non, allez, hop, joker, ai pas utilizat. Ne demori pas que me balhen sòs, qu'accèpti er ajut, mes ne n'espèri pas, qu'o temps pòc o vueit, qu'o temps tot plen. Ne cropi pas çò qui voi, çò qui voi qu'ac hèi. Ne mendiqui pas çò qui voi, çò qui voi qu'ac crei. Ne demori pas que s'ajude Diu, ne demori pas que se balhen sòs, ne devegi pas quan se caran es pècs, qu'o temps pòc o vueit, qu'o temps tot plen. Ne critiqui pas çò qui hètz.